Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kedatangan lagi paket. Oke, ada seperti apa? Kita langsung unboxing aja. Oke, ini dia udah ketahuan. Nah, ini namanya head tool. Oke, dari merknya Jigong. Nggak apa-apa lah. Oke, saya ini beli ini. Ini ada ucapan terima kasihnya, guys. Oke, ini dia barangnya ya, guys. Dari produk dari Jigong ya. Jigong. Ini terteranya ini resiko mahal ya. 300 watt. Oke, kita langsung buka ya. Oke, ini dia barangnya. Ini kosong ya. Kosong. Oke, bagian sini ada kartu. Bahasanya bahasa Inggris ya. Seperti ini. Di sini ada apa nih? Sertifikat kualitas. Oke, ini dia barangnya. Hot air gun. Seperti ini. Dan bagian sini untuk penyimpanan. Yang ini menggunakan plastik. Ini agak tipis nih. Ini bagian on off. Ini bagian udara masuk. Ini kabelnya. Kita buka dulu. Semeter lebih. Menggunakan kabel 0,5. Oke, langsung aja dicoba. Oke, di sini ada plastik wadah ini. Nah, tadi bekas yang tadi. Kita coba aja lah. Cari dulu colokan. Kita coba dulu. Oke, ini dia barangnya. Coba kita tes. On kan? Kita tes.
meleleh guys. Makin lama makin panas. Kelihatan perubahannya. Oke guys, segitu aja. Ini lumayan bisa digunakan untuk packing ya, packing plastik, atau membakar solasi ya, solasi bakar untuk kabel dan lain-lain. Kalau untuk PCB ini gak kuat ya, panasnya kurang panas ya. Oke, segitu aja. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa di like, comment, and subscribe-nya ya. Dan juga di share biar banyak yang tahu ya tentang alat ini ya. Sebelum membeli harus paham dulu produknya seperti apa. Seperti itu ya. Oke, sekali lagi terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.